Mae Gwenllian dwi a dwi o Caerdydd yn wreiddiol. Dwi'n astudio'r cwrs C21 Gogledd Cymru yma ym Bangor a nes I Medical Pharmacology gyntaf yng Nghaerdydd am 2 blynedd. Nes I ddewis astudio yn Bangor oherwydd dwi wedi gwneud 1 gradd yn barod yng Nghaerdydd ac nes I fwynhau'n fawr ond yn amser newid byd ac newid ardal I fyw. Does dim lle gwahanol I Bangor, allwch chi fynd yn mynyddoedd, i'r môr, a da chi'n agos iawn i'r Yrru, Ynys Môn a Gogledd Cymru I gyd sy'n hawdd iawn cyrraedd. Y peth gorau am Bangor yw bod ni'n gwrdd llai. Mae yna ddau gyd yn ei ar y cwrs leni a mae pawb wedi nabod I gilydd yn gyflym iawn a mae pawb yn agos iawn. Mae yna hefyd cyswllt agos efo'r staff a'r dylwythwyr a mae'n hawdd gallu sortio pethau'n gyflym. Da ni hefyd efo cyswllt cynnar efo'r cleifion ac ar leoliad. Mae'r cwrs blwyddyn mewn GP yn gweld chi'n dod yn aelod o'r tîm bron mewn GPs a da chi'n dod I greu perthynas arbennig efo'r gwahanol gleifion a da chi'n gallu gweld nhw eto ac eto flaen y flwyddyn. Un o fy mhob bethau I am y cwrs yw bod ni'n lleol yn gallu hefyd llawer iawn yn lleol yn gallu siarad Cymraeg a mae'n meddwl bod llawer o'r gwaith lleoliad yn digwydd yn y Gymraeg a mae hynny'n arbennig. Fy hoff beth am Bangor yw bod ni'n agos i'r mynyddoedd, y môr a llawer mwy. Dim lle arall yn Cymru bron lle da chi'n gallu dringo mynydd a mynd i'r môr yr un diwrnod. Yn anffodus mae Covid wedi amharu ar faint da chi'n gallu gwneud, ond gobeithio na fydd hwnna'n beth o hyn ymlaen. Dwi wedi ymaelodi efo grwpiau triathlon a marw oherwydd pethau dwi wedi gwneud yn y gorffennol. Maen nhw'n gyfleoedd I fynd allan a gwneud ffrindiau efo eraill, datblygu ffrindiau newydd a perthnasau newydd, cymdeithasu efo pobl gwahanol nad sydd ar y cwrs. Mae pobl arall wedi ymuno efo pêl-droed Gaelic ac wedi ymuno gyda rugby, pêl-droed a llawer o chwaraeon gwahanol. Da ni efo cymdeithas meddygol Bangor, da ni wedi sefydlu o gwmpas y blynyddoedd sydd yma'n barod ac da ni'n gallu cymdeithasu efo'n gilydd dros Zoom ar hyn o bryd, ond yn anffodus, ond da ni'n edrych I ddod at ein gilydd yn y dyfodol a datblygu partneriaeth gyda gwahanol bobl o gwmpas y brifysgol a rhannau o'r tîm iechyd a draws Betsy Cadwaladr. Y prif lleoliad dwi wedi bod arno yw'r blwyddyn Cera neu'r blwyddyn lle ydych chi'n treulio amser yn GP. Dwi yng Nghanarfon ac wedi bod yna ers mis Medi. Dwi yno efo un myfyriwr arall ac yn cael llawer o gyfleoedd I wneud galwad y ffôn yn ystod Covid a gweld llawer o gleifion efo gwahanol bethau. Dwi wedi gweld un cleifion eto ac eto mewn rhai achosion a mae hwnna'n neis mwyn datblygu partneriaeth efo'r tîm a perthynas efo'r claf ei hun. Da ni wedi cael mis yn ysbyty I Wrexham a nes I gael lot o hwyl yn gweld pethau gwahanol, gweld cleifion gwahanol a lot o bethau na fod chi'n gweld yn y GP. Mae yna hefyd gyfleoedd I astudio dramor yn blwyddyn 4 a dyn ni'n edrych mlaen I leoliad fwy lleol efo y lleoliadau ar draws Betsy hefyd. Dwi'n dweud am Bangor, os da chi'n berson sy'n mwynhau'r awyr agored, yn mwynhau'r tywydd braf ac yn mwynhau astudio meddygaeth, da chi'n dod I Bangor a mwynhau mynd ar leoliad yn ystod yr wythnos ac yna mwynhau chi'n yn yr awyr agored yn dringo mynyddoedd, ar y traethau neu yn cael hwyl neu llawer o bethau arall sydd ar gael. Dewch I Bangor.